Hi, Georgia. Fáilte go dtí Machnamh an le, part of the day, le Let's Learn Irish. Is mis Pól Ó Braoin, agus tá súlainn go mbeidh sibh sult as an rá seo atá in neothán ó Erasmus, fealsamh Ullamach. I ríocht na ndall, sé fearr na leathshúile an rí. I ríocht na ndall, sé fearr na leathshúile an rí. I ríocht in the kingdom. Na ndall, of the blind, plural form of the blind people. Ndall, the blind, more than one. Ndall, the blind person, one person. Sé, it is. Fearr, a man. Unfair, the man. An leathshúil, one eye out of a pair of them. An leathshúil. Na leathshúile, of the one eye out of a pair, a feminine word. Na leathshúile. An rí, the king. I ríocht na ndall, sé fearr na leathshúile an rí. I ríocht na ndall, sé fearr na leathshúile an rí. Agus sinna I gcóirinne a cháirde. I hope you found this short lesson helpful and that you can join our online community at leathslearnirish.com. Bígí liom gon chéad lá ile, nuair a bheith Machnamh an le nua agam ghaoibh.